Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 27 tarík, 27 tarík, 8 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Añár farar nam óiye de Hawalong, añár decór nam óiye de, elakar nam óiye de Fattoror Killa. Añár nam Nur Muhammod. Te onorare ekkán cis eçé táigiyé de yían ainní, híyan óiye de kiyán hoilé, Ruáingga e duggún Ruáingga kemfot mazé, acanotot mazé uçíyoré, eéngoríyoré hortal wagaira gorón hoódde, matamati gorón, koumor muúnti aiyóre, duniyair muúnti aiyóre, endila gorí ekkán dase añáráre maijjé de héndila ekkán etobor goríyoré din banon, din ibáre kontrol hone goijjé. Eéne dhakile de hono waz sára to melat uddá héen goríyoré manúic goromot boiyóre tíai no táke, goromot boi saái no táke, ki hoór ne ki hoór. Tóile manúic ibá Ruáinggare eéngorí waz wagaira goilló, Ruáinggare eéngoríyoré de asé decór dordi hotá ókkol hoiló, Ruáinggare eéngoríyoré ibá hattú zorurot foijjé. Eéngorí Ruáingga beggúnoré, e duggún 3-4 lak Ruáingga de asé goltiye goltiye dhakiyóre e duggún hortal wagaira gorón, eto dóilla thañcá gorón. Iín goilló hone, ibá eto boro ham har? Ibá eto boro ham ibá har? Ibá to hono eéne no aiyé. Eéne ezzonor górot ezzone beraité gilé uddá etokkón roido goromor mazé no tíya, tíya garai ailé uddá guccá goríyoré zagói. Eé? Mucáiye hoóñre folana goré, dosana goré, roido fure eén hoiyóre guccá goríyoré zagói. Endila goríyoré, nizor nizor hái, nizor nizor loi, nizor mehénnoti gamor fura loiyóre, nizor de asé jozbat loiyóre, ekkán zagat mazé aiyóre, tíyaiyóre de asé eéngorí hotá, hodúne hotá hoón ar hodúne hotá fúnon hoddin, ibáre kontrol goijjé de ibá hon? Ibá gorá baiyé de ibá hon? Ibá hon komitítte óiye? Ekkán hotá dekí, no hoiyúm e komitítte óiye, no hoiyúm e komitítte óiye. Ze komitítte óiye, ibá hon komitítte óiye? Ibár gorá baiyé de manúic hín, ziíne gorá baiyé, guñça dec thíyalla bóliyoré, 4 lak maincé, 4 lak maincélla, 70 lak maincélla goijjé, íin no, 4 lak maincé hodún maincélla goijjé, bekkín decótta thíyalla goijjé de. Ruáinggare nuksan foóñsaiyé de, din ókkolore de asé yad gorí daháiye de. Ibá manúic hon fokkór manúic? E gorá baiyé de ibá hon komitír manúic? Híba náki añár komitír, náki tuáñr komitír? Ekkán hotá forók nái, komití de asé. Duniyar mazé ekkán hotá asé de ki, hár uggúa maincóre ehón maincé táre de ki midiya walaye mani komitír lidar héen táre. Kende? Midiya walaye komitír lidar, masalan, Arkan Taim asé, ar Bicen asé, añára Ruáingga hoto midiya ókkol asé, hítaraye, ítarar lidar, hon tarar, ya ze hono uggúa komiti asé, komiti wala ókkol lidar, ya ARSA walar, begair ARSAr, hoto dóilla nái ne begair ARSA walar de hono héngorí dhoóñr nam no aiyé. Tóile, ARSA walaye ekkán decót mazé manúic marok, ya maincóre tará basok. Maincóre tará basok, ya maincé taráre marok, ya tará manúic marok. Ezzonore ezzone nafa nuksan dibolla de hono kiyótte hono héndilla kissú de ciz de nái. Beggún Allar torfóttu yó. Tó ze hono kán tó homse hom tarár nam tará raikké. Age age zomanar mazé héndilla dhoóñr dhoóñr añárar komiti wala ókkolor nam táito, RSU, aró hoto dóilla, RPF, héndilla dhoóñr dhoóñr nam ókkol accíl. Ehón zettót híinor wojutor mazé tará asé yó, táile yó tarár nam de asé nise. Nise kiyólla de hono uore de yó no, beci nise de yó no, nise kiyólla de hoilé tará héngoríyoré, giyan ó. Hítarar nam zikir de asé duniyair mazé ehón héngorí honókiye nodórer. Yar age zibá 96 ne 94 maijjíl de, híbar mazé nam har accíl úda, RSU, RSU, RSU. Zaré deikké taré RSU, zaré deikké taré RSU, zaré deikké taré RSU. Héinla uggúa nam hoil. Ehónor woktór mazé 2017-18 aiyóre ki óiye de egeza hoda ARSA, ARSA. Tó étalla bóliyoré, ehón hoiddé ki ARSA ó, ya ARSA no. Duniyair mazé ekkán ciz asé, freedom, nizottú nizor hók asé ekkán. Zattú tar hók asé. Eçé honó midiya walaye party no goré. Honó midiya walaye. Añára tó honó midiya no, añára tó ekkán duan besidde. Tó midiya walaye honó party no goré. Kiyólla midiya walaye party goillé party ar dóilla ói zagói de, étalla íba partyr torfor midiya ówa foré. Partyr torfor midiya. Zettót mazé zibá niki rule wala midiya asé, híbaye party no goré. Híbattí hoó foré de yián híbaye hoó de. Lekin hodún maincé tháre de, ite o fartir manúic, ite e fartir manúic, ite e fartir manúic, no hók asé. Tuñí yó tuáñr awasore bolon goríbolla bóli kucíc goró, aññí mocara yían diyum tuáñre. Tuáñr partire bolon goríbolla, tuáñr awasore uñsol goríbolla, tuáñr awasore doóñr goríbolla. Uggúa fodanat mazé zodi engorí fú do, fodanat zodi engorí fú dile, fodana fúle. Boiyar oosé de tálla. Húnikiyóre oosíto sailé hítara aró uldha fúle. Fúlile tóile aró dhoóñr ó mamala, aró awas ó, aró de asé fúliyóre de asé bec ó, hotá bec ó, hotá dhoóñr ó, zaré oosíto saibá te aró bec óibo. Tarár fath hotábattára ókkol bec salu malu óile, bec hotá hoówa gile bec salu ói zagói. Toi ehón ekkán ki asé dé ki freedom. Tuáñr awasore tuñí de asé ki goró? Bolon goró, uñsol goró. Tuáñr awasore tuñí koumore buzáile buzó, tuáñr duan tuñí kúlile kúlo. Lekin tui keén hoiyós, tui keén hoiyós hoibár yían kiyóttu ki nái? Hone kiyóttu hók nái. Duniyair mazé tui ká Bógowan manor, mui ká Allaré manomor, yían hone kiyóttu hoibólla ki nái? Nái. Tui ká Bógowan manor, man goi. Tui ká Kiristan manor, man goi. Aññí hoiyúm de, añár galor hotá tuñí osíbolla ki nái? Nái. Kiyólla tuñí hoibá de, tuáñr zubanoré tuñí mone hoilé nalát mazé loizaiyóre lekó goi. Nalát loizaiyóre zodi tuáñr zubanoré zodi zendila hóraf goríba goró goi, tuáñr zuban yíanoré huniké ki gorí nofaribó de, tui ká tor zuban yíanoré engorí nalar faní tanora. Hósara hotá ókkol zubane hoón mani óilde, bura ara galali salali gorón mani óilde, tuáñr zuban yían tuñí loizaiyóre de asé, nalát mazé félaiyóre háñcor dóil pat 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 goródde tuñí. Tuáñr zuban yíanoré, tuáñr zubanottí ze zuban yían Allar pak zuban híanoré de asé, Subhánallah en hoilé, Allar tarif goillé zuban yíanor dam ódde. Allaye hoódde tui e hotá nohoóis, iín ókkol nohoóis, ziín Allar kanunot mazé nái, torikat nái, hotá iín nohoóis. Hotá híin zottót mazé nohoibá tuñí, tuáñr zubanor dam óibo. Tuñí iín hoówa bóilleyó ujutor sáñte hoó de, híba ahsán. Tóile tuñí ujutor sáñte nohoóiyoré, añára decót ki nohoitó né, Hindustanottí bout Molana sáb ókkol Pakistanottí aitó de, kombokto nalayek talayek bout dóilla hoówa. Ziyán zikká háçe eriya Urdut hoitó saitó deri. Tóile nizor zubanánoré foñsa nalát loizaiyóre, zubanottú zeén mone hoó héen, zendila mone hoó héndila hoónnan mani óilde, nizor zubanánoré foñsa nalát dóil, nalát mazé loizaiyóre te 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 gorón. Kiyá? Foñsa nalát mazé háñc uggúa zodi, háñc uggúa foñsa nalát mazé sorer. Zubanoré de asé foñsa diyóre, foñsar mazé fet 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 gorér, lekin híbar zuban yíanor ki nái? Honó kimot nái. Kiyólla híbar zubanottí Allar Rosulor nam nuaiyé, híbar zubanottí Allar Rosulor nam aiyé de zuban yían ba kimoti di. Zuban ziyánottí Allaye nohoitó hoiyé de hodún bura hotá asé, híin nohón, hoówa forede híin ujutor uore táiyoré hoón. Zetókkonot hétókkonot nalát mazé lamiyóre zaf nomaron. Yían óilde boro hotá. Tóile iccí híin nohón, híin nohoilé tóile zuban yíanor dam de. Ene mone hoó de héndila ekkán zubanottí hunikiyóre de asé osóna. Tuáñr zubanoré tuñí mone hoilé jahannamot félai do, mone hoilé foñsa nalát félai do, foñsa de asé zeto dóilla asé héçe félai do. Lekin añár honó hók nái tuáñre hoibár. Lekin añár zubanottí hoóidde hían ó kiyá duniyair mazé yían tuáñr zuban loi tuñí Bógowan mane goi forók noforé hoiyé de none. Yáttu bará ar ki hoitám? Forók mani tuáñr zuban loi, añár zuban loi aññí Allaré maniyum boi. Honó hotá nái. Ar uggúa Hindu, tuáñr zubanoré tuñí de asé, Bógowanoré mano goi, honó forók noforé. Kiyá? Hían tuáñr dilor ekkán hotá. Ítare zodi tuñí nomainto en hoilé híte bec manibó aró, éçe bútore kiccú asé bolla. Toi hétolla híin óilde freedom cis. Huni ki itar party goró, huni ki uitar party goró, huni ki itar party goró. Tuñí tuáñr buza buzódde, lekin añár buza aññí buzódde. Hala anda piyar goré de híte hoó de, ó bafe fuaré de asé, bicí gorib maincór zi, sokol surot hóraf, halaiyó, ar leçer feçeró, elóm telemó héngorí nái, fuaré ya zadu goijjé, ze honó ekkán goijjé, hé duror mazé íbaré piyar goríle, bafe zodi, "Ó fut, tui ibá ken piyar goródde, endila hala así, ibá ken piyar goródde, ibá de górot duare ailé tor maiyé udda bát no háibo, ibá ken tui piyar goró, ibá uggúa ki cis, ibáre ken, ó bazi, mor sukkún zodi tor sukkún lagai diti, tottí, mottí ibáre de iín amrit, Mottí ibáre din ajib lager. Honnúare zibá hala añsí ibáre. Ken? Yá yó hotá óilde hondilla, zibá niki nizor dile hoóde ekkán cisore hoó. Kiyé guruf ibát, kiyé guruf ibá goré, kiyé guruf ibá goré. Ó báiyain ókkol, nize dile hoóde héndilla cis yían nize goríbolla freedom asé duniya yíanor mazé. Freedom asé. Nize dile hoóde héndilla. Tuáñr gano tuñí hoó, tuáñr gano hunikiye mana goillé, híanottú tuñí yó taré en hoi faribá, freedom asé. Ziyánor duara tuñí mana goríbar honó hók nái. Ze zagat mazé Allaré no mani maincé Bógowanore maredde, hítare mana gora foittó de no né? No, mana goríbar honó, hoibar hók asé. Lekin yían no, hók edde behók hítar gán híte no buzedde óile tuñí taré keéngorí buzáiba? Tuñí taré keéngorí buzáiba? Tuñí yó doóñr doóñr bolon goríyoré awaz do. Dicár dicár quality loiyoré, aiccá ókkol loiyoré, sual ókkol loiyoré awaz do. Tuáñr awaz hínor duara hítara dase fok. Duniyair mazé héndilla hodún cis asé. Toi api yián hoiyúm, hone kontrol goijjé cis yíanoré, yíanor gom gorí báfon sa. Ín manúic honni? Ín manúic honni? Ín niki añárar koum thiya de yían mazé aiccé zedún asé edún. Héçe hodún liksár goijjé de hodún manúic asé. Mumor main pointor zagat boiyóre. Ín manúic honni? Íne haré support goré? Naki ín susomazor manúic, susomazor manúic hoóde ín duini pointor manúic? Naki ín duini pointor manúic, tini pointor manúic? Naki bana tuáñr pointor manúic, na añár pointor manúic? Edún sair fañs lok maincóre dola goríyoré zodi ekku awaz don, mor awaz do hotá, bilai yó dó no fúner buli otfair mor awaz. Bilai ere hawai yó dó hala añsí, hawai yó dó no fúner falla. Te acá gorir, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, beci hoiyé.